Nihin ah Pathian biatak kan hngalh khawh nakhnga ding ca hin caan ṭha kan ngeih ning hi ai lo cio lo. A cheu cu Khrihfa innchungkhar kha ṭha taktak in kan ṭhang i fapa sinak dirhmun rocotu dirhmun si ding ah hin kal khat lawng bak a duhmi position ah a dirmi tampi kan um. Sinain kan dir hlei ṭhiamṭhiam lo. Nihin ah Laimi contact i ka chim si ahcun pastor fale ko hi piangthar lo kan tam cu. Amak ngai a sining ahcun Khrihfa innchungkhar kharnak cha cun Khrihfa lo innchungkhar khar i Pathian fanu le fapa va si i upa dirhmun ah va dir i ro va co ding hi cu Khrihfa innchungkhar khar i a chuak lomi ca le Khrihfa innchungkhar khar a chuakmi ca cun ai hla taktak si. Khrihfa innchungkhar khar a chuakmi ca cun Pathian fanu fapa si ding hi a fawi te kar khat bak lawng a duh kan inn ka hram bak ah hin Pathian fa sinak hi a um ko nain zei kan rel lo tikah ho nih dah kan khanh tawn te cun Pathian a thei bal lomi tu nih Pathian fa sinak kha an kan khanh tawn. Amak ngai ngai. Kan i unau rual hi terual chuak kan si, ka pa zong cu pastor si. Pahlei hnih kan si, pakhat nih a kan thih ta ka hlei khat kan tang i atu ah ka zoh tikah hin piangtharnak in thar lo ka chung le hi an tam deuh lai ti ka ruah. Ka far le le ku le nau ka zoh hna hin a tharnak in thar lo an tam deuh hrimhrim. Kanmah innchungkhar kha pastor fa kan si ko nain piangthar lo kha ka chungkhar ah hin an tam deuh ṭhiamṭhiam. Vawlei an nunnak a liam hlan tal ahcun an thei ve te hnga maw cu ka hngal lo. Pastor fa si cu pastor fa a si lomi nak cha cun piantharnak ahcun a nai deuh tuk e. Hi innpa ka hram te um asinain kan pianthar lo ahcun thar lo ṭhiamṭhiam kha si ko. Evangelist fa a si piangthar lo lu meih simi tampi an um. Evangelist fapa fanu si ahcun khamhnak co ding cu inn pawng te bak a um e. An pale cu an hmuh zungzal, an theih zungzal hna i an pale sermon kha vun ngaih bak i piangthar colh ding khi si ko eh. Sinain a piangthar lomi cu an piangthar hlei ṭhiamṭhiam lo. A cheukhat evangelist fa cu a celh bak in kan celh lomi hna zong an um. Hotu dah piangthar cun Zutama fapa hna tu kha phak a piangthar i hruaitu ah ai cang ko. Amak ngaingai kan i chuahpimi caan ṭha hi rak i bochan tuk awk an rak si lo caan zong hi a um tawn ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Na dirhmun a ṭha ko lai eh, na pa zong piangthar ko lai, na nu zong piangthar men ko lai. Na nu zong nubu, nanmah lei biafang ka hman ahcun nubu chairman zong a ṭuan ko lai. Atu tiang Mirang holh nan thiam lomi ka lung nan rawk tuk. America um rih hnu zong i nubu chairman nan ti khawhmi hi a ruah bak hi dawh nan ruah lo cu mati hin dakaw nan mirang holh hman zong he si ca Bible zong he makhan ning design thiamthiam khan nan kalpi cu zeitindah nubu chairman cu si kho pa nan khanh tu ahcun si kho ko eh chair ti cu ṭhutnak si men ti cu pa ti si cu nubu chairman ti cu mirang holh nan lai lei ah khan kan chim lengmang hna i lai lei cu mirang holh nan thiam lo tiah mirang holh nan thiam lo kan ti a zia deuh mirang ram nan rat hnu zongah mirang holh thiam thiam nih nubu chairman nan ti thiam thiam i makhalang mang kha kan sa ko. Na nu hi nubu chairperson zong a si ko lai. Nubu hruaitu rawl a ulhmi zong a si ko lai. Sinain na nu nubu hruaitu si thawngin pianthar lo hi a si ṭhiamṭhiam ko. Hi Esau cu fa upa hrinnak bakin a si. Roco ding ah hin a ro le a dirhmun hi ai nai taktak vun co ding bak lawnglawng kha tang nan a co hlei bak lo. Jacob nih fa upa sinak dirhmun i roco ding hi cu Zeiti len zong in i zuam awk a ṭha lo dir, dir i zuam lo awk a ṭha lomi dirhmun a si. A fawi bak lo asinain a donghnak an zatlan na zoh si ahcun fa upa tu nih ro a co lo i fahniang tu nih ro a co ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Cucaah kan chuahkehnak in kan background hi a nihnak zong in na ṭha deuh men ko lai, a nihnak zong caan ṭha na ngei deuh men ko lai nain pianthar lo lan zong hi a fawi temi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Pastor cheukhat cu Pathian biachim ah kan buai tuk i kan fale pakhat hmanh Pathian bia kan chim hna lo i piangthar lo lawng tiah an i cang. A cheu nu le pa cu ministry ah kan buai tuk i kan fale zei an tuah zong lung ah kan hngal ti lo. Laitlang le bang ah cun rawlul ah tlang ah thlan cam i an fale kha buhcak an i cuh i tapkam ah chizawh le uite he ai kheuhmi fale tampi an um. A mak ngaingai. Kan nu le kan pa hi Pathian minung zong an si kho men. Kan nu le kan pa kan innchungkhar khar hi caan ṭha tampi a ngeimi innchungkhar khar ah kan chuak men ko lai nain kan chuahkehnak background hi fa upa sinak le rocotu sinak he pehtlaihnak a ngeih lo caan zong tampi a um ti hi tuzan ah Jacob le Esau hi an nu hrinnak cun an i dang taktak. Ro peknak nawl a ngeitu a pa zong nih hodah dawt deuh ti cun Esau a dawt deuh. A chuah zong a chuak thiam, paṭhawng zong si, saka zong a thiam, cun fa upa zong a si. Fan a nau deuh a simi Jacob cu minal tlor, zeihmanh a thiam lomi a nu kam lawng te ummi si caah cu pa i ro va co ding hi cu a har ngai ngaimi a si. Chuahkehnak in an i thlau taktak nain a donghnak ah cun Jacob tu nih ro a co khanh ko hi ti hi tuzan ah a pakhatnak ah chim ka duhmi a si.